Good Morning ASEAN ช่วงสายตรงอาเซียนGood morning. Good morning, Chua. Hi, very good morning to our listeners. Okay, so how are things in Malaysia? I'm not sure if any of you remember, like last month we talked about a beer festival. That was controversial, and then, I thought that it wouldn't be cancelled, but it was cancelled. Oh, okay. Yeah, it was cancelled, and of course people started talking about the event was being cancelled because of political pressure from the conservative Islamic Party. Yeah, and of course a lot of people would say, "Oh no, it's not," and just like yesterday, the police actually came out to they tried to clarify that the threats to the beer festival. They say there were threats that the event will be targeted by terrorists. That's why it was cancelled. But of course, this beer festival, it was not the first time that it has been held. Previously, it has been held consecutively for a few years. Until now, then they say, okay, this thing is like being under threat by ISIS, stuff like that. And this time, it's the Inspector General of the Police, Muhammad Fuzi Harun, who came out to say that the threat is very real, and he insists that the event was not cancelled out of political pressure from any other parties. Yeah, he says, we did not support the festival based on intelligence received on a real plan to sabotage the event. He said this is not a perceived threat, it's a real threat. He said the event was allowed in the previous years because there was no such information of a threat. Yeah. He said it has nothing to do with any religious sensitivity, race, or political pressure. And he insists that there are some ignorant parties who are demanding for the information that they have, but he said he will not make those information public. Okay. Yeah. And do people buy what they say? Of course not. But the thing is, somehow people have a feeling that Malaysia is getting more and more conservative, especially under the pressure from slightly more, I would say, a bit extreme, a bit of Islamic extremism. Okay. But I think this is the same thing facing not just Malaysia but also Indonesia and Brunei as well. So, we shall see how it goes. Okay. Well, when it is supposed to happen? Oh, it was supposed to happen like this month. Yeah. So last month when we talked about this news, I thought I confidently thought that it would not be cancelled. So I remember that. You saw yourself like going to the festival and drink beer, right? I didn't thought about myself going to the festival itself, but I thought, this is something that has happened for the past few years. If some politicians coming out to say some bullshit and it doesn't matter, it will still go on. But of course, I was wrong. So. Okay. Well, that's understandable. Okay. What about the next story? Well, this story about Malaysian Prime Minister Najib came out to say that civil servants in Malaysia can expect good news in the budget for 2018. Yeah. Yesterday he came out to say this, and then he said there will be a lot of improvement and new initiatives for public sector employees. Okay. Well, the moment when he comes out to say these kind of things, people straight away say, okay, yeah, right, the election is coming. Because I'm not sure if you guys know about it, but Malaysia actually has one of the largest workforce in the public sector. Oh, really? Okay. Yes. In fact, they say Malaysia is probably like one of the highest
ratio of public servants working for the government compared to the rest of the Southeast Asian countries. Yep. And this group of people actually form a very formidable force of votes for the government when it comes to general elections. I see. Giving them a good budget will be very important to retain their votes. I see. Yep. So when he says budget 2018 will be very good for them, well, we can safely say that the general election will definitely be held next year. Okay, so that's a big sign, right? Yeah, it's a very big sign, and well, of course, people would have expected the election to be held somewhere either end this year or next year, but end of this year seems like a bit of a rush, so people are expecting it to be next year. And with Najib coming out to say that the public servants can expect a very good budget, well, we know where he's going. So, okay, what is he trying to say, right? Yeah, he's telling them that, okay, I'm going to give you something good, and vote me. You take care of me. Okay, yeah. Yeah, but the details still not known. Yeah, the details are not known because the budget 2018 will only be tabled to the Rakyat on 27 this month. Okay, sure. Thank you very much for joining us this morning. Thank you very much. Okay, have a nice day. Bye. Bye. ครับคุณชัวนะครับจากมาเลเซียครับก็พูดถึงข่าวแรกเนี่ยนะครับเป็นงานเบียร์เฟสติวัลนะครับเทศกาลเบียร์ที่ชื่อว่า Better Beer Festival ซึ่งตอนแรกเนี่ยเห็นบอกว่าคุณชัวเคยคุยในรายการเราใช่คุยกันไปแล้วก็คือมันมีประเด็นข้อขัดแย้งว่าไม่ควรจัดอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าคุณชัวเองก็บอกว่าแต่ว่าก็คงจะยังจัดต่อไปนั่นแหละณตอนนั้นนะคะมาถึงตอนนี้ปรากฏว่ายกเลิกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทางฝั่งของตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าที่ยกเลิกไปเพราะว่ามีข่าวกรองมาว่าจะมีการวางแผนป่วนงานนี้นะคะโดยกลุ่มก่อการร้ายลากไปถึงนู่นเลย IS ด้วยนะคะว่าจะเข้ามาก่อเหตุได้นะคะก็เลยยกเลิกไปไม่ได้ว่ามีแรงกดดันทางการเมืองหรือว่ามีเรื่องของศาสนาอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะคือไม่ใช่ว่ามีพรรคที่แบบว่าเป็นแนวอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะมากดดันหรืออะไรประมาณนั้นแต่ว่ามีข่าวจริงๆจะมีความรุนแรงอาจจะเกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ต้องยกเลิกการจัดเทศกาลนี้ไปนะคะครับทีนี้ปีที่แล้วเนี่ยจัดได้เขาก็บอกว่าก็จัดมาก็ไม่ได้มีข่าวเรื่องของภัยก่อการร้ายที่จะเกิดขึ้นแล้วก็คนก็ตั้งคำถามว่าไอ้ที่บอกว่าภัยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมัน made up หรือเปล่าคือกุขึ้นมาหรือเปล่าเขาก็อย่างที่คุณแก้มบอกไปนะว่าก็ไม่ได้ made up ขึ้นมาคือทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นจริงมีการตรวจสอบข่าวกรองอะไรด้วยเนี่ยนะครับอีกข่าวนึงเนี่ยนะครับพูดถึงสิ่งที่นายกของมาเลเซียนะครับนายนาจิบ ราซักเนี่ยออกมาพูดนะครับบอกว่าทางด้านของข้าราชการเนี่ยนะครับ Civil Servant เนี่ยให้เตรียมตัวเลยจะมีข่าวดีในปีงบประมาณ 2018 เนี่ยนะครับซึ่งคุณชัวก็บอกว่าถ้าเราไปดูภาคส่วนของคนที่ทำงานในราชการของมาเลเซียนั้นถือว่าสัดส่วนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ใหญ่มากๆถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยถือว่ามีสัดส่วนที่เยอะมากแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นฐานเสียงที่สำคัญในการเลือกตั้งนะเวลามีการเลือกตั้งทีเนี่ยนะครับคนก็จะทางด้านนักการเมืองก็จะมองว่าเนี่ยพยายามจะช่วงชิงพื้นที่ที่เป็นฐานเสียงนะครับพอในนาจิบ ราซักเนี่ยออกมาพูดเป็นในแบบเนี้ยว่าจะมีข่าวดีปุ๊บนะฮะก็มีการคาดการณ์กันว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือเปล่าค่ะก็คาดกันว่าอาจจะเป็นปีหน้านะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเปิดเผยออกมาชัดเจนว่าข่าวดีที่ว่านี้จะคือเรื่องอะไรยังไงนะคะอาจจะเป็นการขึ้นเงินเดือนหรือเปล่าหรือว่าจะเพิ่มงบประมาณในหน่วยงานต่างๆนี้ก็คือรอดูกันต่อไปแล้วก็ตกลงว่าเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งแล้วยังไงต่อเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะครับก็ต้องจับตาดูกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยงบประมาณปี 2018 เนี่ยจะเข้าไปในสภานะครับในวันที่27เดือนตุลาคมนี้ดาวันรับหยัดเนี่ยก็คือเป็นสภาของที่มาเลเซียเขาเนี่ยนะครับคลื่นข่าว 100.5 MCOT News Network